Dir sidd Enseignant, dann hu mer hei en interessante Kommunikatiounschallenge fir Iech mat sou klenge Bausteng. Jo, an och wann dat wéi e Kannerspill ausgesäit, sou kann een dat heite vu Fondamental bis Schluss Lycée nomaachen. A lass geet et! Am Challenge geet et drëm, dës einfach Lego-Struktur nozebauen. Kléngt einfach, mee waart emol. Geschafft gëtt nämlech an Dräierteams an nëmmen een kann dës Struktur gesinn an déi muss se enger zweeter Persoun méiglechst genau beschreiwen. Dësen transportéiert de Message eriwwer bei déi drëtt Persoun, deen dann d'Struktur baue muss. Deen heite kann sou oft wéi néideg hin an hier goen, mee en däerf d'Messagen awer just an eng Richtung transportéieren. Dat heescht, en däerf hei just nolauschteren an do schwätzen, awer net ëmgedréint. An dat éischt Team, wat d'Struktur richteg nogebaut huet, ass gewonnen. Preparéiert äert Material. Wichteg ass et, datt der fir all Team exakt zweemol déi selwecht Stécker huet, eng Kéier als Struktur an eng Kéier als lasse Stécker. Dës kënnt der dann zum Beispill an enger Enveloppe verstoppen. Maacht Dräierteams a wann dat net opgeet, dann hutt dir zousätzlech Gehëllefen, déi herno kënne kontrolléieren, ob déi fäerdeg gebaute Strukture richteg sinn. D'Ufanksstruktur, déi däerf net geännert ginn. De Messenger hei an der Mëtt däerf keng vu béide Strukture gesinn an en däerf just verbal Messagen transportéieren, dat heescht näischt opschreiwen. Déi heiten zwee däerfe sech awer op engem Blat hire Code opschreiwen. Nodeem der d'Reegelen alleguer gesot hutt, loosst d'Schüler nach Froe stellen an dann kann et lass goen. Mir starten net direkt aktiv an den Challenge, mee mir loossen den Gruppen fer d'éischt 5 bis 10 Minutten fir sech ze beroden. An heiranner läit de ganzen Intérêt vum Challenge. Si mussen sech elo e Code ausdenken, dee méiglechst gutt ze verhalen ass, kuerz ass a mat deem ee vill Informatiounen an enger Kéier transportéiere kann. Nëmmen dann kënnen se dësen Challenge gewannen. Dir kënnt hinnen an dëser Phas soen, datt et drëm geet, fir Bausteng op eng Plack ze positionéieren a wann der hinnen zousätzlech hëllefe wëllt, da kënnt der hinnen och d'Stécker weisen. No der Berodungszäit ginn zwee Leit vun den Teams op entgéintgesate Säite vum Klassesall an da kann den Challenge lassgoen. An dat éischt Team, wat mengt, datt se d'Struktur richteg nogebaut hunn, seet Stopp an da gitt dir kontrolléieren a wann et richteg ass, dann hunn si dësen Challenge gewonnen a wann net, da geet den Challenge an déi zweet Ronn. No dem Challenge sollt der mat der Klass debriefen. Wéi eng Kommunikatiounsmethod huet am beschte geklappt a bei wéi enger gouf et Problemer? Diskutéiert dat a wann der Zäit hutt, da kënnt der en zweeten Tour maachen. Fänkt net ze komplizéiert un. Schonn eleng en Challenge mat 5 Stécker a verschiddene Faarwen a Formen a verschidde Positiounen ass immens komplex. Dir kënnt d'Kandidaten hir Rollen fräi wiele loossen. Besser fanne mir et awer wann dir dat ausloust no der Berodungszäit. Dee Moment kënnen si sech an all Roll eng Kéier aktiv eraversetzen an si hunn eng vill besser Kommunikatiounsstrategie. Wann dir méi jonk Kanner hutt, kënnt der natierlech och d'Kommunikatioun a béid Richtungen erlaben. Dat mécht den Challenge vill méi einfach. Wann iech dat heite gefall hutt, da loosst eis e Like, kuckt op eisem Kanal, well do hu mer nach vill méi Challengë fir iech. An elo vill Spaass beim Nomaachen!